Fy enw yw Demi Parsons ac fi'n ail flwyddyn nyrsio oedolion. Fi wedi mynd i ysgol gynradd Evan James ac ysgol gyfyngatholog, y dwy yn ysgolion Cymraeg, ac fi'n siarad Cymraeg yn y tŷ gyda fy teulu fi, ond yn wedi gyda plant ifanc sydd yn mynd i ysgol Cymraeg. Fi'n cael y cyfle i cyfathrebu mewn Cymraeg gyda fy ffrindiau fi yn y brifysgol, jyst i trio gael mwy o hyder yn siarad Cymraeg. Fi wedi cael nifer cyfle i siarad Cymraeg yn y lleoliad, mwyaf o'r amser yn y ysbyty gyda pobl gyda dementia. Pobl gyda dementia, mwyaf o'r amser maen nhw'n anghofio ei ailiaith sydd yn Saesneg, ac maen nhw'n mynd i iaith cyntaf sydd yn Cymraeg, ac pan ti'n cyfathrebu mewn ei iaith cyntaf nhw, ti'n gallu gweld nhw, meddyliau nhw pan oedden nhw'n ifanc gyda teulu nhw, ac pan ti'n siarad gyda nhw, mae'n teimlo mwy naturiol. Fi'n argymhellu bod unrhyw un sydd yn gallu siarad Cymraeg i trio siarad Cymraeg gyda cleifion, hyd yn oes os ti'n ddim yn rigl, unrhyw Cymraeg yn dda oherwydd mae y cleifion yn gwerthfawrogi fe. Fi'n credu mae'n pwysig i trio siarad Cymraeg os ti'n gallu oherwydd mae wedi helpu fi, y staff ac y cleifion, ac mae'n mwy cyfleoedd swyddi.